Okay, welcome everybody, מ'האלט סימן שין ח' סעיף עמוד ב'. וואס זעמער היינט רעדן היינט? די עיקר איז די שאלה וואס איז מיט וואס הייסט א כלי שמלאכתו לאיסור, וואס איז די דין מיט א כלי שמלאכתו לאיסור, און היתרים וואס איז דא ביי דעם, און צו א מענטש קען מאכן tricks, okay, א מענטש קען זיך מערים זיין צו מאכן צו היתרים ווי למשל צורך גופו צורך מקומו. אדער זאגט מען who are you fooling if you fooling yourself? מ'וועט שוין זען. זאגט די הייליגע, מ'האלט אזוי ביי די רמא, בעצם מ'האלט די לעצטע צוויי סעיף קטן'ס פון סעיף א', איז געשטאנען דא אזוי, אז א מענטש האט א מעסער וואס ער איז מקפיד אויף דעם צוזאמען מיט אנדערע זאכן, און ער איז מקפיד אויף דעם מ'זאל עס נישט נוצן פאר די wrong thing אדער פאר אנדערע זאכן, איז די דין איז אז ס'הייסט א מוקצה מחמת חסרון כיס. געשטאנען דא אזוי, ואם אינו מקפיד לא הוה לדידיה מוקצה מחמת חסרון כיס, אויב ער איז נישט מקפיד, הייסט דאס נישט קיין מוקצה מחמת חסרון כיס. און ס'איז און ס'איז נוגע א מענטש וואס האט א זאך וואס ער איז נישט מקפיד אפילו דו ביסט יא מקפיד, ווי למשל ס'איז דא מענטשן וואס האבן antiques אלטע זאכן, אלטע כתבי ידות, ס'איז ווערט אסאך געלט, אדער א בעכער פון די חוזה פון לובלין, איך ווייס נישט פון וועם דארט, איז אויב די מענטש נוצט עס און ער לאזט יעדעם נוצן then there's no שאלה בכלל, ס'הייסט נישט קיין כלי שמלאכתו ס'הייסט נישט קיין מוקצה מחמת חסרון כיס. אבער אויב ער איז מקפיד איז עס אסור. יעצט א זאך וואס א מענטש איז מקפיד אבער ער נוצט עס איז ווייטער דאס הייסט גענוצט דאס הייסט ער איז נישט מקפיד. so איינער האט די חוזה פון לובלינ'ס בעכער אבער ער נוצט עס יעדע וואך שבת that's גארנישט קיין שאלה. די שאלה וואס גייט זיין איז קען זיין דא א שאלה אויב א מענטש לייגט אוועק א בעכער און מ'האט שוין געטוט, ס'הייסט בעצם שאלה אזוי, א כלי שמלאכתו להיתר, ס'איז א כלי שמלאכתו להיתר ווי למשל בעכער פון חוזה לובלין, אבער א מענטש איז מקצה מקום ער לאזט קיינער נישט touch ן, ער נעמט עס ארויס ווען כ'ווייס ווען די רבי קומט אים באזוכן נעמט ער ארויס דעם בעכער that's it. אזא זאך איז דא א שאלה וואס מ'גייט יעצט זעהן צו א מוקצה מחמת חסרון כיס איז געבויט אויף א כלי שמלאכתו לאיסור, ס'הייסט כ'האב א כלי שמלאכתו לאיסור און דעם, נישט נאר זיך מאכט לאיסור, דו ביסט אויך מקפיד אויף דעם ממילא וועל איך עס אסר'ן, אדער ניין? אדער any זאך וואס דו ביסט מקפיד, דו גיי לייגסט א מקצה למקום, דו מאכסט זיכער אז ס'איז קיין רירט עס נישט אן, און ביסט מקפיד אויף דעם אפילו עס איז נישט קיין, אפילו עס איז א כלי שמלאכתו להיתר, ווי למשל בעכער פון חוזה לובלין, צו ס'איז מותר אדער נישט. און מקפיד עליהם, און מקפיד עליהם שלא ישתמש בהם כדי שלא יתקלקלו, אבל אם אינו מקפיד עליהם אף שהם מיוחדים לסחורה, נתנו באוצר גם כן שרי לטלטל. okay, ווייטער. so למעשה לגבי די שאלה וואס וואס מען זאגט, אפשר שפעטער וועט מען מער זען וועגן דעם, אבער לאמיר נישט סתם טאנצן פון איין זאך צום צווייטן. ס'איז דא וואס ווילן מאכן א מחלוקת פון דעם א משנה ברורה מיט א שלחן ערוך הרב, אבער ס'הייסט ס'איז דא א שלחן ערוך הרב וואס משמע אז איין וועג, משנה ברורה אפשר משמע א צווייטע וועג, אבער אז מ'לערנט גוט די זאך איז אז פשט אז I don't wanna go into it, I don't wanna מאכן מיך משוגע, אבער די תירוץ איז מער ווייניגער אז מ'לערנט עס גוט, אזוי שטייט אין תהילה לדוד און אסאך אנדערע ספרים, אז א מענטש לערנט גוט אפ די ביידע זאכן איז לכאורה נישט קיין עכטע גרויסע מחלוקת אדער בכלל א מחלוקת, און ביידע זענען מסכים אויב די עכט עכט נוצט עס נישט, אין אנדערע ווערטער א עפ א כתבי ידות וואס קיינער touch עס נישט ווייל דו האסט מורא אז עס וועט זיך פארברעקלען, then דאס איז דאס איז לויט יעדעם איינעם הייסט דאס א כלי שמלאכתו לאיסור. יא, מוקצה מחמת חסרון כיס. און אויב מען נוצט עס יא, וועלן ביידע מסכים זיין אז ס'הייסט נישט קיין מוקצה מחמת חסרון כיס. זאגט דער הייליגער מחבר סעיף ב', כל כלי אפילו הוא גדול וכבד הרבה. יעדער מענטש, א מענטש האט א כלי, ס'איז זייער גרויס, זייער שווער, let's say someone has a china closet, or I don't know what they call it, carrier, whatever they call it today's days, בקיצור, א כלי ווי א גרויסע כלי ווי א מענטש, א גרויסע שטיקל furniture let's say, ס'איז זייער שווער. לא נתבטל שם כלי ממנו, לא מפני גודלו לא מפני כבדו, ס'ווערט נישט אויס כלי, נישט וועגן די גרויסקייט און נישט וועגן די שוועריקייט. זאגט די הייליגע משנה ברורה, וכבד הרבה והוא הדין אבן גדולה וקורה גדולה, אם יש א גרויסע שטיין אדער א גרויסע beam, אם יש תורת כלי עליה, דהיינו שהם מיוחדים לתשמיש, שרי לטלטלן, ובכלי מותר אפילו אינו רגיל לטלטל בימות החול, כל מקום לא אמרינן דמפני כבידותו הוא קובע לו מקום, איך זאג נישט אז ווייל ס'איז זייער שווער לייגט ער אוועק א פלאץ און מקצה אותו מדעתו לטלטלו, ממילא ווערט עס מוקצה. ונראה די מ ע ווען זיך אל תזור לנו מקום כדי שלא תפגע ותתקלקל, אויב אינמיטן וואך געבט ער אכטונג צו רוקן, נישט צו רוקן כדי נישט ווערן מקלקל, ווי למשל furniture, ס'הייסט אסאך מאל furniture דו רוקסט עס נישט, נישט נאר ווייל ס'איז שווער און דארפסט האבן אסאך מענטשן דיך צו העלפן, דו רוקסט עס נישט ווייל ס'איז זייער expensive furniture, אז מ'רוקט עס צוברעכט זיך עס און ס'ווערט קאליע, אזא פאל וועט יא הייסן א פראבלעם אז ס'הייסן מוקצה מחמת חסרון כיס און דאס נישטא נישט רוקן אפילו לצורך גופו לצורך מקומו. למעשה אבער אפילו לאמיר זאגן א מענטש האט אזא furniture וואס ער קען וואס ער רוקן ער רוקט עס קיינמאל נישט ווייל ס'וואס זאל דאס זיך צוברעכן ס'עט זיך ווערן ruined ס'עט ווערן chipped און ס'ווערן scratched און ער איז מקפיד אז קיינער זאל נישט אריין bump ען אין דעם זיינע קינדער וכו' די אלע זאכן אבער ס'ווייטער עט אים נישט אסר'ן אבער אויפמאכן די טיר ווייל די השתמשות פון אויפמאכן די טיר אדער די drawer וואס איז דא אין די זאכן די השתמשות איז איז השתמשות פון היתר און אזוי באנוצט ער זיך אייביג. דגם עושה כל היא זו לענין מקום כדי שלא יגוזל וקלקל, מילא היא בכלל מקצה מחסרון כיס, גוזל טלטל, לא מפני כבדו, נישט וועגן די שוועריקייט, דאס מאכט עס נישט כלי שמלאכתו מקצה מחסרון כיס, אפילו היא מעשה של כמה בני אדם, אפילו אסאך מענטשן דארפן זאל שלעפן, ס'ווערט נישט וועגן דעם א מקצה מחסרון כיס. ג. זאגט דער הייליגער מחבר ג, כלי שמלאכתו לאיסור מוטל טלטלו, א כלי וואס איז מלאכתו לאיסור מעגסטו רוקן, אם ואם נשתמש לאיסור בין השמשות, כגון נשק דליק איינס סימן רע"ט, בין לצורך גופו, א מענטש נוצט עס לצורך גופו, א מענטש נוצט די כלי לצורך גופו, כגון, וויאזוי גייסטו נוצן די כלי לצורך גופו? כגון, קרן של זהובים, של זהובים, או נפחים, לפצוע בו אגוזים, א האק וואס מען מאכט פון דעם געלט אדער א שמידער, און דו גייסט אים יעצט אויפפליקן א א אגוזים, ניס. יעצט, צו טון אין ניס איז א היתר'דיגע זאך, אבער די כלי איז א כלי וואס איז א מוקצה, ס'איז געמאכט געווארן פאר מוקצה'דיגע זאכן. קודם לחתוך בו דבילה, א האק אויפצוהאקן א דבילה, ס'הייסט אזא רינדעכיגע צוזאמגעפרעסטע פייגל, ואינו צריך מקום, איך דארף די פלאץ, דהיינו שצריך להשתמש במקום שהכלי מונח שם, ווי למשל, א מענטש האט א האמער אויף א בענקל, און ער וויל קענען זיך אוועקזעצן אויף זיין בענקל, נעמט ער אוועק די האמער, ומותר לו ליטול משם להניח באיזה מקום שירצה, ער קען עס אוועקנעמען פון דארט און לייגן ווי ער וויל, אבל מחמר לצל. דהיינו, שאינו צריך לטלטלו אלא מפני שירא שישבר שיגנב שם, אסור. מחמר לצל מיינט אייביג, איך נעם עס אוועק מחמר לצל, איך וויל נישט זאל ווערן רונד, די ווי ס'איז וועט עס ווערן רונד פון די זון. איז הוא הדין ס'איז ס'מיינט אז די זעלבע זאך אז האסט מורא ס'וועט ווערן גע'גנב'עט, אדער ס'וועט זיך צוברעכן. איז די דין איז אז ס'איז אסור. סא א כלי שמלאכתו לאיסור, ווי למשל א האמער איז מותר צו רוקן לצורך גופו, דארפסטו צו האקן א ניס, אדער לצורך מקום דארפסט די פלאץ. אבער צו ראטעווען די האמער דאס טארסטו שוין נישט. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן י שמלאכתו לאיסור, כלומר שמיוחדת לדבר שאסור לעשות בשבת, אפילו אם רק רוב מלאכתו לאיסור, היא גם כן בכלל זה, אפילו רוב מלאכה איז לאיסור, איז אויך דא א פראבלעם. ס'הייסט למשל א מענטש האט א טאפ, okay, מ'גייט בעזרת השם באלד לערנען פון דעם מער. א מענטש האט טאפ, די עיקר השתמשות, רוב השתמשות, אזוי ווי די לשון, רוב מלאכתו לאיסור, אזוי איז די לשון פון די משנה ברורה. ס'איז דא אנדערע פלעצער ווי שטייט א משהו אנדערש, אבער דאס איז די מהלך פון די משנה ברורה, איך גיי נאך רוב השתמשות, אז אויב רוב נוצטו לאיסור, ווי למשל א טאפ, וואס איז א טאפ געמאכט? רוב השתמשות פון א טאפ איז געמאכט געווארן צו קאכן, וואס דאס איז דבר איסור, און sometimes you do use it לדבר ההיתר, צו צו האלטן פירות let's say. איז גם כן בכלל זה, הייסט עס א כלי שמלאכתו לאיסור. און בעצם אין. מ'גייט רעדן מער פון דעם שפעטער, מ'קען נישט אלעס זאגן די ערשטע טאג. כלי שמלאכתו לאיסור איז דא א שאלה אויב א כלי שמלאכתו לאיסור מוז אויך האבן א השתמשות היתר כדי צו קענען מטלטלין לצורך גופו וצורך מקומו, ווי למשל אונזער טאפ האסטו קענסטו אויך נוצן אריינצולייגן פירות, אבער וואס וועט זיין למשל א battery? א battery איז נישטא קיין היתר השתמשות, ס'איז געמאכט נאר לאיסור, צו ס'איז אויך דא א היתר לצורך גופו וצורך מקומו, בעז השם וועט מען באלד אנקומען, דאכט זיך אז סעיף ז' רעדט מען פון דעם, we'll get there, one at a time. נשתמש, פירוש, שהיה מונח עליו בין השמשות דבר איסור, כשמסיים כגון נר שהדליק, נעשה אז בשר לדבר האסור, אבל אם עשה מלאכה בקורנס, פשיטא דמותר לטלטלה בשבת לצורך גופו ומקומו. בין לצורך גופו. וואס שטייט דא בין לצורך גופו אז מ'קען עס רוקן? א כלי שמלאכתו לאיסור לצורך גופו, ומאי שאין לו כלי היתר להשתמש, שטייט דא גרויסע חידושים, סעיף קטן י ב. I missed one? יא, עס קומט י א, איך בין שוין גאנץ צומישט. נאכאמאל, י א just in case. פירוש, אוי מנח ולא בין השמשות דבר איסור. דא דבר איסור אויף די הענט, ומסיים כהן נשר הדליק, ונעשה אז בשר דבר אסור, דעמאלטס ווערט א כלי בשר דבר אסור, אבל אם עשה מלאכה בקורנס, אויב ער מאכט א מלאכה, איז פשיטא דמותר לטלטלה בשבת לצורך גופו וצורך מקומו. יא, קיצור, דארט רעדט מען נאר פון א בסיס, דא רעדט מען אז אז ס'איז געמאכט געווארן לאיסור. י ב איז דער גרויסער חידוש, אז בין לצורך גופו מעגסטו עס רוקן, און מיידי שאין לו כלי היתר לתשמיש זה, דאי לאו הכי, אין לו לשמש בכלי זה, אויב דו האסט נישט קיין אנדערע וועג, למשל דו ווילסט אויף, דו ווילסט, you wanna האק עסן ניס, איז דווקא אויב דו האסט נישט קיין nut cracker, whatever the thing is called, if that's the word it's called, איז די האסט עס נישט, אז די האסט עס נישט קענסטו נוצן די האמער, האסט א האמער, האסט א nut cracker, גיי ברענג עס. וואס איז אויב ס'איז אביסל ביסל שווער, א משהו, ווי למשל ס'איז אין די kitchen, is that called having or not, איז בשם ר' משה זאגן זיי אז if you have to go into the kitchen, דאס הייסט שוין אז דו האסט עס נישט. ווייל ס'מוז זיין עפעס א גדר, יא, יעדער דארף פארשטיין, ס'מוז זיין ס'איז דא עפעס א גדר. איך גיי צו מיין neighbor, איך גיי צום שול נעמען וכו' וכו', so that's איז גדר. ס'דא מענטשן וואלטן געטענה'ט אפשר דאס איז א קליינע זאך, אבער אזוי האלט ר' משה פיינשטיין. זאגט דער הייליגער ווייטער ואני באיזה מקום ש באיזה מקום. so דאס איז זייער יסודות'דיגע זאך, און ס'וועט קומען צו גיין, ס'וועט אונז נאכקומען נאך אפאר מאל דאס בעזרת השם יתברך. סעיף קטן י ג, וואס איז אויב ס'ליגט שוין אין זיין הענט, דהיינו, שהיא בידו, און נטלה לצורך גופו או מקומו, רשאי לטלטלה יותר, ס'ליגט שוין אין דיין הענט, קענסטו גיין און רוקן ווי דו ווילסט. כתב המגן אברהם, והוא הדין אם שכח ונטלה בידו, זאגט די מגן אברהם א גרויסע חידוש, אפילו האסט פארגעסן און ער האט עס גענומען אין דיין הענט, רשאי לטלטל יותר, ס'הייסט האסט עס גענומען אין דיין הענט, באיסור, א כלי שמלאכתו לאיסור איז גענומען די וועג פון איסור, אף שנטילו הואיל שלא לצורך גופו ומקומו, איז אסור. איין מחנם שחרי דהאי תירא לא שייך אלא בכלי שמלאכתו לאיסור ולא במקצה מחמת גופו. ס'דא אסאך וואס האלטן אז די היתר איז נאר ביי א כלי שמלאכתו לאיסור, וואס דאס איז דא היתרים ולא מקצת מחמת גופו, כגון מעות ואבנים, און נישט דא די היתר אז ס'ליגט שוין אין דיין הענט. דווקא א זאך וואס איז דא א היתר לצורך גופו צומח קומו, אבער א זאך וואס איז מוקצה מחמת גופו, ס'איז נישט דא וואס צו טון מיט די זאך גארנישט, איז דאס איז נישט דא די היתר. און די שולחן ערוך הרב זאגט אז מ'זאל מחמיר זיין אויף דעם אויב ס'איז נישט דא קיין הפסד, so אויב ס'איז דא א הפסד נישט. ווען איז בעצם כמעט אויס נוגע? ווען ס'איז דא א הפסד. אז א מענטש האט געלט, ס'איז נישט הפסד גדול, ס'הייסט הפסד. so א מענטש וועט האבן געלט, און ער האט אויפגעהויבן זיין געלט בטעות, אדער let's say ס'ליגט אין זיין טאש בטעות, איז it took me a second צו געבן צו געבן די משל טאש, ווייל טאש איז אין שולחן ערוך הרב האלט אליין, און אזוי מען צייכנט עס דארט צו אין די שולחן ערוך הרב, אז א טאש איז בעצם בעסער, ווייל ס'דא נאך א היתר פון טאש, ווייל טאש איז פשט אז ס'ליגט אויף די הויזן, ס'ליגט אין א, ס'הייסט א טלטול מן הצד, און ווייטער, it's too many stuff for one day, בעזרת השם we'll get there, און איך דארף עס אויך אליין איבער'חזר'ן טאקע נאכאמאל די הלכות פון טלטול מן הצד, אבער דאס איז די דין אז. אויב ער גייט פארלירן די געלט וואס ער האט שוין אין די הענט, עס וועט קאליע ווערן, דעמאלטס האט מען מתיר געווען צו נעמען די געלט, קענסט עס גיין נעמען, ווייל דעמאלטס קענסטו פארלאזן אויף די ערשטע שיטה אז אפילו א מוקצה מחמת גופו איז אויך מותר. ובביאור הגרא, ליל סימן רס"ו סעיף יב, חלק המגוונים אסור ליה דלא התירו אלא כשהתחיל לטלטל ברשות, נאר ווען עס איז גענומען ברשות און טינקט זיך מגן אברהם, וכן משמע ברן, עיין שם ועיין מילה, אויך די זעלבע זאך פון נעמען אנהייב מיט רשות, און דארט קען זיין אז למעשה איז מען מיקל אביסל מער, ביי א ברית מילה די מעסער פון די ברית וואס מען מתיר צו נעמען לצורך די מצוה. איסור בסימן שי א סעיף ח לטלטול מוקצה בגופו, אויב דו גייסט רוקן א מוקצה מיט דיין גוף, אפילו לצורך דבר המוקצה מותר, דזה לא נקרא טלטול מן הצד, זה לא נקרא טלטול כלל, לפי זה אם מונח איזה דבר מוקצה על הארץ מותר לדופקו ברגלו קענסט עס פושן מיט דיין פיס כדי שלא יבוא להפסד. ס'שטייט דא א גרויסע חידוש, און בעצם ס'שטייט בפירוש אין שין ד בפירוש, אז בגופו מיט דיין גוף קענסטו פושן אפילו א מוקצה, so א מענטש האט מורא אז עפעס וועט ווערן קאליע, איז אפילו טארסט נישט רוקן מחמה לצל ווייל ס'איז לצורך די מוקצה, ס'איז נישט לצורך דבר ההיתר, קענסטו גיין געבן א push מיט דיין גוף, האסט געלט, push עס אוועק, באהאלט עס ערגעץ. אבער אויב ס'איז נאר כדי שלא ישבר, איז געשטאנען דהיינו שיתבקע בחמה או שיגנב שם דמי בחמה לצל, ועדיין איז טאר מען נישט. ועדיין הוא דיש לומר דשרי, דורך א גוי, דאס הייסט האסט א האסט א האמער וואס ווילסט עס באהאלטן כדי עס זאל נישט ווערן ruined דורך די זון let's say אדער anything else, שאלה צו קענסט נוצן א גוי, יש לומר דשרי בכל זה, אזוי זאגט די הייליגע פרי מגדים. אסור, אם חושב גם לתשמיש גם לתשמיש מותר לטלטל אפילו עיקר כוונתו מחמה לצל, אבער אויב ער נוצט עס אויכעט לתשמיש קען ער אפילו די עיקר איז מחמה לצל, ס'הייסט ער וויל ער האט א האמער דא, האט מורא ס'וועט ווערן רונד, וואס טוט ער? זעצט ער זיך אוועק אויף די וועג, די פלאץ, ער וויל זיך אוועק צו זעצן אויף די וועג, די פלאץ, וואס גייט קענסטו טון? דארפסט עס אויפהייבן, מעגסטו דאס טון די trick אפילו דו טוסט עס בעיקר צו ראטעווען, אזוי זאגט שולחן ערוך הרב חזון איש ועוד כמה גדולי האחרונים. שוין, I think we'll go ווייטער בעזרת השם מארגן. אייבערשטער זאל העלפן מ'זאל זוכה זיין בזכות שמירת שבת כהלכתו, און בזכות לערנען הלכות יעדן טאג, זאל מען זוכה זיין צו זיין א בן עולם הבא, און מען זאל זוכה זיין צו אלע אלע ברכות. א פרייליכע זיסע נאכט.